Ибрахим. Вай тахана Делан пурбанца эккха кхаьчна ду. Дала селхана зингаллий, биций, кхетий цигахь хилла, кхетий цигахь хилла, сий а дойла. Эккха, вовха, ткъуьйста, тишли, иштта цу ярташка кхолларна сий а дойла, Арзкхела, Итаркхела, иштта цигахь Девничи олуш долу кӀинчу хьабаьхкина вай. Ша туьйра нах санна хаза меттигаш ю, суна схьахетарехь, Къилбаседа Кавказехь хир яц хаза санна хаза меттигаш. Хаза меттигаш ю. ТӀаккха хӀинца вай дегга хӀара, но 1977 годехь Игорь Калмин бохуш, Ленинградера веана цхьана фотограф бина белхаш бу, чёрно-белый сурташ ду дегӀан. Иза бен цу хенахь даьккхина ду сурт, дац йоккха меттиг. ХӀара Домик красавицы олуш меттиг ю. Кху чу иштта цхьа шира дийцаро, вайга хьакхаьчна дийцарехьа, кху иштта цхьана, кху дуьйцуш цхьана кегий йоӀ елла, цуьнан шен йоӀ чу йиллича, дина каш ду кхуза, малх каш. ХӀокхунна тӀекхаьчча, хӀокхунна иштта тӀекхаьчча, сурт баьцира кхуза селц, 77 годехь. Тахана Дала аьтту бина, кхуза кхаьчча, йоккха шек долуш ду вай. И догӀу тӀехьа хьагуш гӀала волуш метта, тӀамо мел зийдина цунна. И тӀехьа цунах кхо тӀехьа лаьцна, нах цо баца лаьцна. Иза ракъ шу, ракета яха ца тохана, чу эцна. Дия схьа ши малх каш ду вайн гуш. Иштта хӀинца ас Девничи олуш, ша туьйра нах санна хаза шу. ХӀинца шу зер дойла, хӀинца иштта валаьцна зер дойла, Ӏалашо ю кхин Дала мукъалахь. Иштта.